Anna Guðný Guðmundsdóttir, píanóleikari, komin hingað í Hafnarborg og ætlar að leika með Kristni Sigmundsssyni, bassasöngvara, á tónleikum miðvikudaginn 5. júlí. Vertu velkomin, Anna Guðný. Takk. Já, og nú þú einn okkar mikilvirkasti píanóleikari á landinu og mér langaði svolítið til að spyrja þig svona hvernig kom til að þú fórst út í að spila mikið með söngvurum og öðrum hljóðfæraleikurum í kammertónlist? Það eiginlega hefur fylgt mér alla tíð að spila með kollegunum í bara alveg frá því ég var krakki. Já. Maður spilaði náttúrulega á tónleikum alltaf í Barnahússkólanum. Það voru svona vorutónleikar í Austurbæ og það var svona hápunkturinn það spilaði með sóló. Yfirleitt alltaf með einhverju líka, eitthvað tríó eða fjóla. Já, þannig að þú byrjaði þá snemma að spila með öðrum því að sumir kannski spila bara sóló kannski mörg ár. Einmitt. Þannig eru kannski komin bara frekar langt að vera farið að spila með öðrum. Þannig að þú byrjaði snemma. Já, ég gerði það. Og allir þurfa auðvitað að læra sitt sólórepertóar. Já. Það er náttúrulega. En þetta einhvern veginn svona kom svolítið að sjálfu sér. Mér hefur alltaf finnst það gaman líka. Og svo fórstu í svona sérstakt nám í London. Já. Og eru til að segja mér aðeins frá því? Já, ég fór til Guildhall, ég fór til London eftir að kláraði tónlistarskólann í Reykjavík. Já. Og var svona ekki alveg viss hvað ég ætlaði að gera. Þá var píanóið væri nú svona efst á blaði. En ég fór svona í sólartíma en fann mér líka strax einhverja til að spila með eða einhverju fundu mig. Ég var nú fleiri Íslendingar og þeir svona fljótir að kýpa. Þannig eftir fyrsta árið þá ákvað ég að taka inntökupróf inn í það sem heitir accompaniment department. Já. Og komst þar inn. Það var bara óbúðslega gaman. Mikið samkeppni að komast inn í þetta nám. Já, það var samkeppni. Það var mikið tala inntökupróf í mörgum liðum. Já. Lesa blaði og spila annan kaplan úr Tosku og svo hafði ég æft með söngvara nokkur ljóð og þetta var allt svona. Og þarna fekk ég alveg frábæran kennara, Gordon Bach, og var í tími hjá honum og ég kom með þá sem ég var að vinna með til hans og ég fór reynda líka með mína samstarfsvini til James Gibb sem ég var líka í píanótími hjá. Já. Það var yfirmaður píanódeildarinnar. Varstu þá meira varstu kannski sóló þá repertóri með honum? Já, líka, en svo bara ef ég hafði í rauninni engan tíma til að æfa Beethoven-sónatuna, þá bara tók ég einhvern með mér til þess að bara nýta tímana því að hann hafði líka spilað mjög mikla kammermusík. Já. Samar og var alveg til í þetta. Þannig að þetta var nú bara, einhvern veginn, mér finnst eins og því ég komst þar inn, þá hafi bara boltinn byrjað að rúlla og maður bara stoppaði ekki, ég var bara allan daginn í skólanum. Og að spila með öðrum og koma fram. Og því að nú spilaru, þú spilar með Sinfóníuhljómsveit Íslands, fastur þar og svo spilaru heilmikið með alls konar hljóðfæraleikurum og líka með söngurum, kannski sérstaklega með Dittu eða hvað, þið hefðu átt. Við kynntumst í London. Já, þið kynntumst þar, já. Byrjuðum þar að vinna saman. Já. Og unnum mikið saman til þess ár. Hver finnst þér svona helsti munurinn á því kannski að spila með söngvara og með hljóðfæraleikurum? Ég hef alveg sérstakt dálæti á að spila með söngurum. Það bara röddin, öll hennar blæbrigði, ólíkar röddir og þú ert bara svo náinn þegar þú spila með þeim sem syngur. Þú andar með honum og svo finnst mér mjög gaman ljóðum og þetta að fá ljóðin inn í, þú ert að túlka textan. Píanistinn að búa til svona andrúmsloftið og svona fylgja þessu eftir og mér finnst það mjög, mjög gaman. Og hvað heldur að vera einhver svona ákveðin ráð sem að þú getur kannski gefið ungum píanóleikurum eða hvernig sem að vill vinna með söngurum? Eitthvað svona sérstakt sem að þú getur kannski sagt okkur svona að þinni reynslu? Já, ég held að maður þurfi bara að hafa ástríðu fyrir faginu. Þú þarft að kunna tungumálin. Já. Þú verður að geta sagt til allavega þýsku og eitthvað ítölsku og frönsku. Og svo náttúrulega lærði ég í London þannig að það var maður með góða ensku líka. Og ég held bara að ráðið bara að vinna mikið. Spila bara nóg, kynna þessi mest. Og auðvitað alltaf misað kannski hvernig svona maður tengist viðkomandi söngvara. En þú þarftu, stundum bara gerist eitthvað alveg frábært og stundum svolítið erfiðara og þetta svona sálfræði líka. En þegar vel gengur þá er mjög gaman og svona löng samvinna alveg
alveg sérstök og gefur rauninni mest. Já, einmitt. Kristín að banka á gluggann. Já, blessaður. Ég hlakka rosalega mikið til þess að hlusta á okkur Kristín saman sem banka á gluggann og vill fara að æfa. Vertu velkomin að söngja á því Hafnarborg. Takk fyrir.